Langsung nang mahitab Nabi Muhammad, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Tidaklah engkau kami utus wahai Muhammad melainkan supaya menjadi rahmat bagi sekalian alam semesta. Jadi Nabi Muhammad itu rahmat. Dan di antara ngaran Nabi adalah Sayyiduna Rahmat. Di antara ngaran Nabi. Jadi Nabi dilahirkan hari Senin. Kenapa? Jadi hikmahnya Nabi itu dilahirkan hari Senin. Allah hendak menunjukkan bahwa kemuliaan Nabi itu kada tergantung dengan hari. Amunnya kemuliaan Nabi Muhammad itu tergantung dengan hari, maka hari nang patut Nabi Muhammad itu lahir adalah hari Jumat. Karena hari Jumat itu adalah Sayyidul Ayyam wa Idul Muslimin. Pemimpin hari, dan hari Jumat itu adalah hari raya orang Islam. Dan seabdol-abdol hari adalah hari Jumat. Dan di antara hadis-hadis nang ulun tetamui di dalam kitab Lubabul Hadis bahwa hari Jumat itu satu harinya kita terdiri 24 jam. Di dalam 24 jam itu setiap satu jamnya Allah Subhanahu wa taala membebaskan 600.000 umat Nabi Muhammad daripada api neraka. Itu keutamaan hari Jumat. Ini mun orang nang berjumat, mun kada berjumat dah untuk buat kadanya. Nah, tapi ternyata Allah kada maulah Nabi Muhammad itu lahir di hari Jumat, ternyata hari Senin. Oh, ternyata Nabi Muhammad itu mulia bukan karena hari, tetapi hari itu mulia karena di hari itu dilahirkannya Nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hari Senin itu hari biasa. Hari Senin itu lain hari yang mulia, tetapi manakala Nabi Muhammad lahir di hari itu, hari Senin pun menjadi hari yang mulia. Dan hari Senin adalah hari Nabi Muhammad diutus menjadi Rasul, dan hari Senin adalah hari Nabi Muhammad mendapatkan wahyu yang pertama. Nabi Muhammad lahir di bulan Rabiul Awal. Nabi Muhammad lahir 12 Rabiul Awal. Allah hendak menunjukkan bahwa kemuliaan Nabi Muhammad ini kada tergantung 2 bulan. Kenapa? Karena seabdol-abdol bulan itu bulan Ramadan, lain Rabiul Awal. Bulan Ramadan itu bulan penuh rahmat, bulan penuh maghfirah, di akhirnya itkun minan nar. 10 akhir bulan Ramadan itu itkun minan nar, dibebaskan Tuhan daripada api neraka. 17 Ramadan itu nuzulul Quran, turunnya Quran. Dari 21 sampai akhir itu adalah Lailatul Qadar. Kayak apa kada mulia bulan Ramadan. Tapi ternyata Allah menghendaki Nabi Muhammad kada lahir di bulan Ramadan. Karena mun Nabi Muhammad lahir di bulan Ramadan, berarti kemuliaan Nabi Muhammad itu karena bulan Ramadan. Sedangkan Rabiul Awal ini bulan biasa, bukan bulan haram. Nah, dan Rabiul Awal sebelumnya kededa keistimewaan. Manakala Nabi lahir di bulan Rabiul Awal, maka bulan Rabiul Awal pun dimuliakan oleh umat muslim sedunia. Jadi ada berbagai macam orang yang orang itu menyambut kelahiran Nabi itu macam-macam. Ada nang bila datang waktu lahir Nabi, ada nang bersedekah, ada boleh aja juga artinya gembira. Ada yang pawai, ulun ada beberapa melihat lalu di jalan pawai, kira ulun ini bulan Sapar. Nah, pawai itu bang bagus-bagus. Nah itu sama artinya menunjukkan gira hati gembira bahwa di bulan ini Nabi kita lahir, menunjukkan bahwa kita gembira menyambut datangnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Abu Lahab ini marina oleh Nabi. Manakala Nabi Muhammad lahir, zaman jahiliyah itu dibanding antara bebinian 2 lakian. Bilanya binian lahir, orang jahiliyah waktu itu mahina akan beheja bebinian ja. Karena bebinian di zaman jahiliyah itu ada harganya. Bahkan bebinian di zaman jahiliyah itu hendak berapapun mengawini 1.100, ada nang 20. Kada ada apa-apanya. Cuma ketika syariat Nabi Muhammad datang, Al-Quran diturunkan, ternyata Al-Quran memuliakan binian. Fankihu ma taba lakum
minan nisa masna wasulasa waruba. Kita itu disuruh kawin 2, mun kada kawa 2 3, mun kada kawa 3 4. Fa in khiftum alla ta'dilu fawahidah. Nah, apabila kita kada kawa adil bisi 2 3 4, maka cukup 1. Jadi Islam itu menyuruh bebini sampai banyak nangka itu sampai 4, bukan menyuruh banyak bebini, tapi justru mengurangi bebini. Zaman jahiliyah 100 bininya, zaman Nabi Muhammad dibatasi jadi 4. Nah, jadi kalau binian salah paham Islam, jangan apa aja nyuruh sampai bebini 4, bukan menyuruh, mengurangi. Coba kan mun kada ayat itu sampai ini orang bebini 10, 20, 30 sampai 50 bebini, ya nang kada ingat berselawar lagi tak. Jadi Islam ini bagus. Nah, bagus saja. Nah, si Abu Lahab lahir Nabi Muhammad kehimungan dapat kemanakan lakian. Si Abu Lahab membebaskan budak ngarannya Suwaibatul Aslamiyah, dibebaskan karena kehimungan. Gara-gara kehimungannya itu, manakala Abu Lahab nang sudah dewasanya Nabi, rancak memusuhi Nabi, rancak menimbai 2 tahi, rancak hendak menjebak 2 Nabi, ternyata meninggalnya Abu Lahab ini diazab, dikubur. Tetapi Abu Lahab mendapat syafaat pada ketika hari Senin meminum susu di antara sela-sela jarinya. Kenapa jadi dapat syafaat di hari Senin? Karena ketika di hari Senin Nabi Muhammad lahir, Abu Lahab gembira menyambut kedatangan Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kayak apa kita sebagai umat Islam nang sepanjang hidup, mulai umur 1 tahun sampai berakal sampai 70 tahun, himung setiap datang bulan Maulid umpat di acara. Nah, mudahan dapat syafaat Nabi Muhammad. Nah, jadi ada Syekh Abu Musa Az-Zurhani, kada hilap ngaran sidin. Jadi Abu Musa Az-Zurhani itu hidup di zaman nang kainina. Ada yang madahkan maulid itu bid'ah, ada yang madahkan maulid itu sesat masuk neraka. Ada pula beberapa ulama-ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah yang memadahkan baik, gawian baik. Maulid ini gawian adat, tapi di dalamnya terdapat sunnah. Di dalamnya ada silaturahim, datangan silaturahim. Di dalamnya ada membaca Quran. Di dalam maulid itu ada memuji Nabi. Di dalam maulid itu ada sedekah bari makani orang. Di mana letak haramnya ini, di mana? Nah, lalu Syekh Abu Musa Az-Zurhani ini bingung. Pas malam-malam bangunlah di tengah malam sembahyang bermunajat hendak bermimpi lawan Nabi Muhammad. Mbah Teguring bermimpilah bertemu dengan Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mbah bermimpi ditakunkan kepada Nabi Muhammad, wahai Nabi, ma hukmu maulidika? Apa hukum maulid pian? Maulid pian ini apa hukumnya? Ternyata Nabi kadang menjawab boleh, Nabi kadang menjawab sunnah, Nabi kadang menjawab bid'ah, kadang juga. Tapi jawaban Nabi, man farihabina fareh Nabi, siapa yang mereka gembira dengan kehadiranku ya Nabi, maka inyakin akan aku beri kabar gembira di akhirat, ai bisyafaati, dengan syafaatku. Mudahan dapat syafaat bertahan. Jadi kemuliaan Nabi itu kada tergantung dengan sesuatu. Mekah itu mulia karena di sanalah tempat lahirnya Nabi. Mekah itu kering kerontang, orang jahiliyahnya banyak. Manakala Nabi lahir, Mekah menjadi penjuru yang didatangi oleh orang seluruh dunia. Mekah itu kenapa? Karena Nabi, karena ada Nabi. Kiblat kita nih asalnya awal mula Islam itu datang Palestina. Palestina dulu, makanya ada masjid ngarannya Masjid Kiblatain, punya 2 kiblat. Tapi Nabi condong muhasidin selalu arah kiblat. Allah mendukung, menurunkan ayat menyuruh Nabi untuk apabila beribadah menghadap kiblat. Jadi kiblat itu mulia karena Nabi Muhammad SAW. Padahal di sana kering. Ada di wadah kita nih tongkat ditimbai jadi tanaman. Di sana tanaman ditimbai jadi tongkat.
Tapi ternyata kawah hidup dengan sabab Rasulullah. Nah mudah-mudahan dengan berkat di hati kita ini ada cinta lawan Nabi, ingat lalu menyambat mengganang ngaran Nabi, mudah-mudahan juga hati kita hidup. Nah, mudahan hidup. Nah, karena ujar Fathun Al-Musili di dalam kitab Fawaidul Mukhtarah, alaisal maridu idza muni'at ta'am wa syarab wa dawa yamut. Di orang nang garing, orang garing tuh ada beri makan, kada diberi minum, mbah itu pulang kada diberi obat, kira-kira mati kada? Mati orang garing tuh. Nah, wa kadzalikal qalbu, nang kayak tujuh hati. Iza muni al hikmata wal ilma salasata ayyam yamut. Apabila hati itu kada diberi makani dengan hikmah dengan ilmu, maka hati itu mati. Nah, jadi gizaul badan atau pemakan gizi awak itu ia makanan. Wa gizaul qalbi zikrullah. Nah, sedangkan gizinya hati, pemakan hati itu zikir, salawat, ilmu, hikmah. Nah, jadi kita hakikatnya mendengar ngaran Nabi itu ihyaul qulub, menghidupakan hati. Nah, mudahan hati hidup. Nah, dan Nabi Muhammad waktu itu lahir tahunnya disebut dengan tahun gajah. Kenapa disebut dengan tahun gajah? Karena di waktu itu ada ngarannya tentara Abraha. Nah, tentara Abraha ini hendak menyaingi Ka'bah, lalu mau olah bangunan yang megah di sana Ayaman. Berharap orang nang asalnya ketujuh tulak ziarah ke Baitullah, orang nang ketujuh tulak bahaji ke Baitullah supaya bahajinya ke Yaman. Itu kehendaknya. Dan ini seorang raja yang sugih dan banyak bisi pasukan. Gara-gara hiri dengki miitihi Ka'bah banyak diilangi orang, akhirnya berinisiatif kita hancurkan Ka'bah. Tulakanlah bobohan Raja Abraha ini membawa pasukannya itu gajah. Amun nang dibawa onta kada kawa. Ontang ini disuruh mahangkup dua Ka'bah itu, ontanya nang mau di gajah nang dibawa. Dan gajah bahari itu kada gajah wihini, gajah bahari itu ganal-ganal, gajah wihini halus-halus. Manusia bahari itu ganal-ganal, manusia wihini halus-halus. Nah, lalu pas sudah sampai di tengah jalan, ternyata gajahnya Raja Abraha ini kada mau berjalan karena tahu dan diperintah oleh Allah jangan berjalan. Cuma dikarasi oleh Raja Abraha, disiksa, di situ juga dipukuli gajahnya, akhirnya mau berjalan. Lalu cerita itu diabadikan di dalam Al-Quran surah Al-Fil. Nah, alam tarokai fa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alaihim tayran ababil. Datang burung dari surga, tulak ke neraka, membawa batu neraka. Sebuting dimuntung, dua buting di batis kiri, batis kanan, menyambangi bobohan tentara Raja Abraha, digugurakan tepat di atas kepalanya. Bah digugurakan batu neraka tadi tembus sampai 7 lapis bumi. Matian berataan. Nah, itulah disebut dengan tahun gajah. Nah, kenapa itu terjadi? Karena Allah pertama hendak menjaga Ka'bah, dan di situ ada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah Ta'ala kadang ma'adzab akan suatu kaum, kadang menyakiti akan suatu daerah, mun Nabi Muhammad itu ada di situ, dijaga daerah itu. Wah, ini siapa lagi penggantinya? Ulama warasatul ambiya. Ulama itu pewaris para nabi. Isuhalu halatil barakat. Di mana tak andak ulama, di situ ada berkat. Kenapa jadi ulama dimuliakan orang? Bukan karena zatnya mulia, tapi di awaknya menyandang ilmu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kenapa buhan maulidan tuh muliakan orang, didudukakan orang di muka, buhan yang berterbang tuh? Karena inyang mulutnya itu menyebut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, dan ketika Rasulullah itu lahir, banyak keajaiban, diantaranya api nang asalnya kada pernah padam selama 1000 tahun disembah oleh bobohan Majusi di Persia. Pas Nabi Muhammad lahir padam. Api itu padam pas Nabi Muhammad itu lahir. Raja Abraha matian. Nah,
istana Kisra, istana yang ada di Persia berguncang seberataan. Nah, berhala-berhala yang ada di sekeliling Ka'bah rabahan berataan pas Nabi Muhammad itu lahir. Dan Nabi Muhammad itu lahir makhtunan dalam keadaan bersunat, makhulan dalam keadaan bercelak, maktu as-surrah dalam keadaan bertatak tali pusat. Bersih Nabi itu lahir. Kada sampai di situ, imbah Nabi itu keluar, dilihat wajahnya oleh Sayyidah Aminah mamanya Rasulullah, maka bercahaya awak Rasulullah sehingga orang yang ada di dalam rumah itu melihat rumah itu tembus pandang, pandangannya kau melihat gedung yang ada di Syam waktu itu. Saking cahayanya tuh tarang dinding nih tembus pandang. Syam itu jauh pada Mekah, kau di Aminah manakala Rasulullah itu lahir. Nah, makanya di dalam syair tadi, anta syamsun anta qamarun, Rasulullah pian itu matahari, Rasulullah pian itu bulan. Kenapa jadi Rasulullah itu disamakan dua matahari dua bulan? Ternyata kita ini bila siang berhajat dua matahari supaya kau melihat, dan bila malam kita berhajat dua bulan supaya kita kau menangguh bulan. Jadi sebujurnya siang malam kita ini berhajat dua Rasulullah. Kullun nas yahtajuna ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Setiap manusia itu sabarataan berhajat lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di dunia kita berhajat dua ilmu Rasulullah, di akhirat pun kita berhajat dua syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sampai tiba waktu beberapa hari kemudian mendengar kabar bayi-bayi yang banyak lahir ketika Nabi Muhammad itu lahir. Keajaibannya sebuting lagi, lakian seberataan nang lahir imbayan Nabi Muhammad itu. Nah, jadi bubuhan yang ada di gunung Bani Sa'ad, ada ngarannya Bani Sa'ad, kalau kada salah akan di Taif. Binian-binian dari gunung itu datang ke kota Mekah, itu kota sudah waktu itu. Bapak hendak menyusui bayi-bayi yang hanyar lahir, karena adat-adat di Arab itu ketika bayi hanyar lahir, anaknya itu disuruh diasuhkan dua orang kampung. Taif itu Bani Sa'ad itu di kampung yang masih asri, belum tercemar lagi. Jadi bobohan-bobohan orang Arab ini hendak anaknya ini menghirup udara segar, hendak anaknya ini berbahasa fasih, karena di kampung itu masih sopan bahasanya. Mun Banjar kan ulun pian sudah sampai ke kota, halo bro, halo men, nah, lain kalau bahasanya. Nah maka dari itu sudah jadi adat istiadat, datanglah orang Bani Sa'ad ke mana? Ke Makkah. Jadi ditawari berataan orang nang susu-susuan itu, karena tahu Nabi Muhammad ini orang yatim, takutan kada diupah, rumah Nabi Muhammad ini diliungi kada dan hakonnya nyusui, belum melihat lagi bayinya. Jadi adalah tersisa nang waktu itu terlambat datang ngarannya Halimatus Sa'diyah, Halimah orang Bani Sa'ad. Terlambat datang, mau kada ada pilihan lain, singgahlah di rumah Aminah, karena bayi-bayi yang lain sudah terdahulu. Nah, jadi sampai di rumah Nabi, masuk di rumah, Mbah masuk di rumah, disambat bahwa ini bayi abahnya kadada, 2 bulan di kandungan abahnya meninggal, mana aja Halimah Sa'diyah ulun hendak melihat orangnya. Ujar Aminah, hakonlah pian menyesuaikan. Nah, ternyata limbah dibuka, dilihat orangnya, timbul rasa cinta di hati Halimatus Sa'diyah. Hanya melihat cinta, rupanya bungas benar Nabi ini. Nah, cinta, imbah jatuh cinta, ujar Halimatus Sa'diyah, biar kada bupahan gin kada apa-apa. Ketika Halimatus Sa'diyah menggendong Nabi Muhammad, nang susu asalnya kempes jadi mangkar. Halimatus Sa'diyah ini termasuk waktu itu datang kepada Nabi Muhammad dalam keadaan susunya bahanu susu bahanu kada. Dan Halimatus Sa'diyah ini diisi juga anak nang halus nang masih menyusu. Tapi pas ketika menggendong Rasulullah, susunya hibak. Ujar Halimatus Sa'diyah, ini anak membawa berkat.
Ayam gitu aku dibawa Halimatus Sa'diyah ke kampung Bani Sa'ad. Di setiap perjalanan tuh Halimatus Sa'diyah mendengar bebatuan, pepohonan, rerumputan, dedaunan, berataan, memberikan salam lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ujar Halimatus Sa'diyah ini lain orang biasa. Dan ajaibnya Halimatus Sa'diyah ini cuma menaiki keledai. Taulah keledai? Lain keladi. Keledai itu halus dari kuda, ganal dari kambing, rasanya kayak itulah di antara keduanya itu. Dan keledainya ini kurus ringkih, tapi ketika Nabi Muhammad buat di situ bulik, nang asalnya tududi datang, sekalinya bulik pendahuluan, belaju keledainya. Dan waktu itu di Taif itu seberatan orang peceklik, taulah peceklik, kekeringan. Taif ini kekeringan, rumput itu karing, berataan dedaunan karing, kambing gak ada besusu. Nah, apa nang diharap di sana? Onta pun gak ada besusu. Ketika Nabi Muhammad sampai di rumah Halimatus Sa'diyah, rerumputan tumbuh, pepohonan berataan hijau, onta nang asalnya kurus karing belamak, nang asalnya kada besusu, sehingga Halimatus Sa'diyah merasakan ini anak lain anak biasa. Anak membawa berkah. Nah, artinya di mana ada Rasulullah di situ ada berkat. Nah, mudahan di hati kita ada Rasulullah. Nah, mudahan hati kita ini timbul berkat. Nah, berkat itu ziyadatul khair, bertambah-tambah kebaikan. Dengan ingat Rasulullah, di antara kebaikannya nang kita harapkan hati nang mati itu jadi situ. Nah, jadi kadada keberkahan orang nang meninggalkan Rasulullah. Kadada keberkahan orang nang kada mau mengumpat dua ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, makanya kita ini dimuliakan dengan 5. Nah, di dalam kitab Tanbihul Ghafil ini umat Nabi Muhammad itu diberi 5 kemuliaan. Nah, yang pertama annahu khalaqahum du'afa. Kita ini diciptakan lamah, hatta la yatakabbaru, sehingga kita ini kada kau sombong. Coba lihat Bahari, yang membangun piramida itu siapa? Haman. Asisten siapa? Fir'aun. Sampai ini kada ditemukan lagi caranya mau olah piramida. Bahari kada ada eksa. Dan pian hendak tahu piramida itu kubik, satu kotak batanya itu ganal. Orang bingung kayak apa cara orang Bahari menaikkan sampai ke atas. Bayangkan kuatnya orang Bahari itu. Dan hebatnya orang Bahari itu, tanpa ada eksa, tanpa ada alat berat, gunung-gunung tuh kawa dibabat manual. Manual Bahari itu kau menghancurkan gunung saking kuatnya. Tapi kita di akhir zaman diciptakan lemah supaya jangan sombong. Orang Bahari itu sombong. Ujar Nabi Musa mesani Nabi Muhammad, wahai Muhammad, waktu Isra Mi'raj, nata ke Isra Mi'raj kisahnya, Maulid Isra Mi'raj, pinta keringanan. Kenapa Nabi Muhammad dipinta keringanan? Ujar Nabi Musa, pian hendak tahulah umat uluni umat nang kuat, umat uluni umat nang genal. Tapi ternyata mereka kada kau menjalankan ibadah nang sedikit. Nah, jadi orang Bahari itu ganal-ganal, kuat-kuat, sehingga kita kada kau sombong. Lama kita ini, seberataan lama. Nah, yang kedua, hikmah nang kedua, khalaqahum sigharan fi anfusihim. Allah Ta'ala jadikan kita ini halus. Nah, hatta takuna mu'unatut ta'am wasyarab wasiyab alaihim akal. Nah, sehingga ongkos makan kita, ongkos minum kita, ongkos pakaian kita ini sedikit. Makin halus kan masih makin sedikit makannya. Cuma ada juga orang halus gencang makan. Ini sehari 5 kali misalnya. Cuma kita ini diciptakan halus. Ulun ingat waktu SD, orang-orang nang sekolah SD itu awak ganal-ganal, ada nang besingot, bahasa lawar handap-handap, kantat-kantat. SD masih, wah ini karicikan halus-halus kenakan SD. Sudah mulai zamannya bahalus. Dan ulun mendengar kabar Bahari itu dasar orang tinggi-tinggi setumbang pohon nyiur. Pian hendak melihat ada replika baju Nabi Adam tuh beandak di Makkah. Kenal sepeda Nabi Adam jar. Menurang kada mengaji kiranya Bahari sudah ada sepeda. Siapa nang mau ulah? Cuma itu mengira-ngira awak Nabi Adam ke itu, lalu sepedanya ke itu ganalnya. Ganal-ganal orang Bahari.
Beras itu ganalnya beherin nang kaya kepala sebijinya tuh nah, nang kaya buah nyiur. Bayangkan pian mah bisakannya nang kaya samut kita nambah gula sebiji. Dan nyamuk bandingannya kayak beras. Kalau ganalnya berarti nyamuk kayak ayam jagau. Sekali dihisapnya mati. Nyamuk bahari lalipan ke kayak guling. Coba kan menyawih ini ada lagi nang gitu, matian kita nih berataan. Nah jadi untung kita nih di akhir zaman ini halus-halus orangnya. Lalu ongkos makan, minum, pakaian itu sedikit. Orang bahari. Nah ja'ala umrahum kasiran. Yang keempat, Allah Ta'ala jadikan umur kita nih handap. Paling landang 80 tahun, tengah 40 tahun. Umur 40 tahun ini umur paling tengah. Kenapa jadi disambut umur paling tengah? Karena kebanyakannya memang landang-landangnya 80 sudah. Dan di umur 40 tahun itulah perubahan terjadi, puber kedua. Perubahan terjadi. Nah, ada yang asalnya pena rengkot di 30 umur 40 tahun begegah. Ada juga. Nah, jadi macam-macam. Nah, di umur 40 tahun inilah karena kita berada di tengah, jadi hendak ke mana kita nih gugur. Mun di istilah sebelah kanan nih ada sungai. Sebelah kanan nih ada tabing, sebelah kiri ini ada sungai. Kita ini ibarat umur 40 ini ibarat pohon cagat. Naik sedikit umur, bilanya mau gugurnya ke kanan, miring 2 kilan aja ke kanan, maulah gugurnya ke kiri. Udah mau gugurnya ke kanan. Tapi di umur 40 mulai melenceng ke kiri, walaupun jarak 2 kilan aja maulah gugur ke kanan. Udah mau. Jadi umur 40 inilah penentuan. Nah hendak berubah di umur 40. Nah asalnya kada tapi baik gawian baik itu baik di umur 40. Nah bilanya perubahannya baik di umur 40, insya Allah akhir hayatnya husnul khatimah. Nah mudahan baik berataan. Nah itu. Nah kenapa jadi handap? Hatta takuna dzunubuhum akal. Sehingga kita ini bisi dosa sedikit. Bayangkan pian amunnya bisi umur 1000 tahun. 1000 tahun harus main slot. Ngapa ber? Nah. Nah, jadi untung sedikit umur, dosa-dosa tuh katapi banyak. Nah, dan ulun kita tereng-tereng, kita lihat di guru-guru. Guru Bakri umur berapa meninggal? 50-an lah. Nah, Al-Mukarram ayahanda guru Zuhdi berapa? 49 50 lah. Kan anum-anum ini, jadi doakan guru-guru tuh panjang umur. Nah, karena si kesehatan guru itu ganimatun li murid. Kesehatan guru itu harta yang berharga sagan murid. Amunnya guru itu garing, siapa nama ajar? Mensudah kadada nama ajar jadi binatang berataan. Nah, jakahnya kadada orang alim, manusia itu kayak binatang. Nah, jadi untung ada orang nama ajar. Nah yang kelima, ja'alahum akhiral umam. Allah Ta'ala jadikan umat Nabi Muhammad ini umat paling akhir. Kita ini umat paling akhir. Apa hikmahnya? Hatta takuna baqa'uhum fil qabri akal. Sehingga kita dikubur kada tapi lawas mahadang hari kiamat. Bayangkan mun kita ini lahir zaman Nabi Adam, berapa ribu tahun mahadang hari kiamat. Nah, jadi sabarataan yang ada di wadah umat Nabi Muhammad ini rahmatna, maka dari itu kita bergembira dengan rahmat yang paling besar, yakni wujudnya Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah itu Nabi Adam gin bihiri dua kita. Jan Nabi Adam ini ada di sini. Nah ini kuntu labisan, aku ini rahatan di surga tuh berpakaian. Aku ini berpakaian rahatan di surga. Falamma asaitu ja'alani uryanan. Manakala aku tamakan buah huldi maksiat, tertelanjanglah aku ketika itu juga. Jadi Nabi Adam tuh berpakaian sutra surga, tamakan buah huldi tata lanjang. Imbah tata lanjang, diambillah daun-daunan di surga ini sagan menutup aurat. Ditukunakan ke bumi menjadi khalifah di bumi dalam keadaan tertelanjang. Di bumi mencari pakaian, tasisa 3 lembar helai daun dari surga. Orang ahli bumi mendengar,
mendengar ada orang surga turun ke bumi beilangan, di antara yang beilang lalat. Tapi lalatnya nih bukan lalat wanyi, lalat kelulut. Bahari lalat ngarannya lain wanyi, karena belum ada madunya. Binian tuh ketujuh madu, tapi kada ketujuh di madu. Binian tuh suka mas kawin, tapi kada suka mas kawin lagi. Mas kawin lagi nya ketujuh. Nah jadi datangan nangaran orang datang nih ada nang diharap apa oleh-oleh datang di surga. Nang 3 halai tadi dibagi Nabi Adam, dijulungi bobohan ahli lalat tadi, dimakani oleh bobohan ahli lalat. Akhirnya berkat daun nang di surga dimakan bobohan ahli lalat tadi, akhirnya bobohan lalat-lalat itu menghasilkan madu. Jadi madu tuh asar surga, makanya madu tuh obat. Inya bakas tamakan daun surga. Nang kedua datang kijang, berdatang kijang posuti Nabi Adam alaihi salam. Begitu diberi pulang 1 helai daripada daun surga dimakan oleh kijang, jadilah ngarannya misik. Tahu misik lah? Misik tuh kijang itu menghasilkan kayak gumpalan. Gumpalan itu bulat bebungkus dan andaknya di antara paha. Dan kijang-kijangnya aja nang ada, bilanya disembelih ada itu gumpalan paha itu nang dijadikan indu minyak harum paling larang di dunia. Misik. Nah itu. Jadi seberataan diwadah kita rahmat. Nah itu lintas saja, artinya Nabi Adam ini behiri 2 kita. Nah wa ummatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ya'suna urratan, sedangkan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mereka bermaksiat dalam keadaan bertelanjang, maka Allah tetap membajui akan mereka. Nabi Adam bermaksiat telanjang, kita bermaksiat bertelanjang. Behiri Nabi Adam, rahmat kada kita nih. Nah rahmat seberataan. Inni alsaitu bil jannah. Nabi Adam, aku bermaksiat di surga. Fa akhrajani minha, aku dikeluarkan dari surga. Jadi khalifah di bumi karena tamakan bohul di. Wa ummatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ya'suna kharijal jannah, sedangkan umat Nabi Muhammad ini mereka bermaksiat di dunia, di luar surga. Apa sambungannya? Fayadkhulunaha bitaubah, tetapi umat Nabi Muhammad dimasukkan oleh Allah ke dalam surga dengan sebab taubat mereka. Nah, jadi kita ini bersyukur banget. Artinya hidup tuh jangan tapi gelisah, cukup jalankan perintah, jauhi larangan, selesai. Insyaallah surga aja berataan. Salah lambatnya, nah mudahan jangan transit. Transit ngali sedikit. Nah itu. Ya Allah. Nawaruya an Ali radhiyallahu taala anhu annahu qala wallahu a'lam bishawab. Nah ulun banyak-banyak minta halal, minta ridha dunia wal akhirat. Nah ada kabar yang datang, insyaallah khadimul majlis kita Guru Muhammad Hanafi itu kira-kira datang hari Sabtu atau hari Minggu. Nah jadi kita doakan seberataan mudah-mudahan Guru Muhammad Hanafi beserta rombongan dalam keadaan sehat walafiat, dimudahkan segala urusannya oleh Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala dan pulang dalam keadaan selamat. Dan juga kita seberataan mudah-mudahan disehatkan badan, dipanjangkan umur oleh Allah Subhanahu wa taala, diberi rezeki yang halal, dikabulkan segala hajat-hajat dunia dengan segala kemudahan dan hajat akhirat dengan ampunannya, serta dikumpulkan kita bersama Sayyidul Wujud wal Imam likulli mawjud Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan mati dalam keadaan beriman husnul khatimah. Amin amin ya rabbal alamin. Afdhalul dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah.